Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga, pinnguarlunga nuannaarpara. NSU-minngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqipparput. Muminnermi eqqartuereerlutik aajuku angutini nummer 3-nngorniuttut SAK Sisimiuneersut aammalu Nuuk Nuumminngaanneersut aallarteqqinnissamut piareerput. Ilu eqqaariikkatsitut SAK-miut una eqqartorluarsimassavaat immikkoortup aappaani qanoq Nuup assersuisui ammarniassanerlugit imaluunniit periarfissanut pitsaasunut pissarsiniassanerlutik, tassami immikkoortup aappaani takuarput aallartilluarlutik assut piffissaq annertooq ajornartorsiutigigaat isertitsiniarnertik. Taamaappoq. Una NÛK-miut isumaqatigiissimasartik immaqa una utoqqalaarlugu Paul Bornhus. Aamma taanna eqqaasariaqarpoq Paulip isertitaasa aatsaat aappassaat. Nalinginnaasumik Pauli taavalu Karl Christian Johansen aamma taanna isaatitsingaatsiartaraluarpoq taakku marluk. Taamaattumik suli isertitsinngilaq Karl Christian Johansen Paulilu aappassaa isertitsilluni aatsaat. Ingerlaannaq Malik Kleist Andersen illuatungaani aamma isertitsivoq. Malik Kleist. Aamma takoqqipparput. Tamatumuuna Malik Rosing måli qulaallugit. Uani aamma takoqqikkatsigu Nuummiut assersuilluarnertik suli taamaaginnarpasipput isumaqatigiissutigisimasatik. Assut SAK-miut ajornartorsiutigivaa qanoq Nuummiut assersueriaasiat ammarniassanerlugu. Archibald Lennert, Paul Bornhus. Aamma kukkoqqipput. SAK-miut uterput. Aamma Joachim Christensen isertitseraluarpoq kisianni iluatsinngitsumik. Oj. Aap. Tappasaavillugu. Ajunngivissumik Ilannguaq Stock Johansenip siumut Inuuteq Silassen Dahl tunigamiuk. Nuummiut immaqa saassussiami aatsaannguaq periarfissaq nuunngitsoq suli iserteriaraluaramikku akisunaarpaat. Taamaappoq perusuppallaalaarnerup pianik immaqa isertitserialaarpallaarpoq. Noah John Jacobsen, Davidsen. Noah aallareerluni sukkasaraluarpoq kisianni forsvari ilaannikkut ungasippallaarlugu qaangeeriartarami. Taanna ilaannikkut ajornartorsiutigillattaarpaa una unammersuarneq. Assut sukkagaluarpoq. Nuummi titarnerup killinganut Carlo Lyberth isertinneqarsimavoq, Carlollu periarfissaq siulleq atorlugu isertitsivoq. Nuuk 18-eraartillugu. Archibald Lennert. Qassikannarlutik. Aallaqqaataanik. Carl Christian Johansen. Archibald Lennert. Paul Bornhus. Aamma aana ammariaaseq. Ja. Assinga. Taamaattoq iluatsillugu. Assut Emanuel Falsen Lennert ajornartorsiutigivaa initsinniarsarinissaa tassani overgangeraangat. Annerusumik Archibald taamatut isaatitsivoq ilaa. Ja. Avataani imatut måleriakkani iluatsippallaanngilai. Tassuuna Emanuel Lennert arlaatigut iluarsiiffiginiartariaqassavaa. Taamatut isaatitsiinnassanngippat. Immaqa italitik qullarpaat, isertitsereertariaqassapput. En aflevering tunniussineq ataaseq. Kusiaq Isaksen mianersoqqussunngittaavigineqarpoq. Dommeri talini appaqqippaa. Ila. Ja. Suu. Suu. Mianersoqqussunngittaavigineqarmat aallaqqaataaneersinnaanngorpoq. Aamma Carlo Lyberth. Carlo ajunngivissumik apfattarami tunuani tukusiorluni. Malik Stenbæk. Ullumi. Ja. Assut aallartilluarpoq. Aamma oqaatigisarparput. Karl Christian Johansen, Paul Bornhus. Takuaanneqipparput. Kisianni Malik Stenbæk Reimer. Ja. Imaanooq attulaarunaramiuk. Ja. Aa, Ilannguup. Attulaarunaramiuk annaappaa. Uani takoqqipparput. Isumaqatigiissimasaata ila SAK-miut. Archibaldip Carlo bakkimiittoq taanna, taassumunnga immaqa nukittunerummat saassusserusunngilaq taamaattoq fløjini overgangerteriarlugu Imaanooq nukikinnerulaarmat immaqa taama oqariarutta. Ja. Taanna saassusseqattaarujunnaru taassuma nalaani. Taanna Nuummiut immaqa qattulaartariaqassavaat qanoq Archibald taamatut unitseriassanerlugu. Ja. Aana takoqqipparput. Aana, ja. Assinganik. Isertingajalluinnaruarpaa. Isertingajakkaluarpaat. Aamma. Isersimavoq aat. Aat takussavarput. Dommeri isertarpoq taamatut. Soorlumi. Imaanooq. Ja. Assut unammineq pissanganarseqqinniassappat SAK-miut uku saassussinitik iluatsinniartariaqalerpaat minutsit 23 kingulliit. Aap. Aana. Soorlu taamatut. Tassa aallartuaraangami Pauli assut sakkortusarpoq. Ja. SAK aqqaneq-marloraartillugu pingajussaq isertitsivoq. Aportaasimasoq. Taasimasoq Joachim Christensen. Nalilerneqarpoq dommerinit. Paulip iluaqutigivissimassagunarpaa Qallunaat Nunaanni immaqa weekendit tamaasa unammisarnertik. Aamma neriunniarta assut siunissami siuarsaatigilluassagaa. Tassa taamaappoq. Archibaldip aamma arsaq siulliuffeqqippaa iserteriarnerani Nuummiunit asserneqaraluarami kisianni utersaarnera siulliuffigivaa. Assut Inissivik nippaarissimaarpoq nuannersumik. Taamaappoq. Aamma soorlu qanga Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmi ulikkaavikkaangat ipitorujussuarmik nilliasoqartarmat. Akileriillutik nilliasarallarmata. Taamaappoq. Karl Christian Johansen. Sarnaup killinganut. Paul Bornhus akisussaaffimmik, ja, tigusillattaalerpoq. Uani avammut ingerlanerani assersuisut immaqa suleqatiginnginnera atorluarlugu ilummut appakaammat. Tassani Maliup straffertussanngorpoq. Ikiornerusimasinnaagunaraluarpaa. Tunniussinerit nungukkunaramik. Aap. Tassani. Aamma Archibald Lennert. isertitsivoq. Nuuk 13, SAK 13-erartillugu. Tassa SAK-rmiut qanilleqqinniassagunikku siullermik assersuinertik iluatseqqaartariaqarpaat. Ukua paarlaatinngitsooqattaaramik kingullertigut Karl Lyberthi periarfissarujussuarmik pinillattaavaa, taanna arlaatigut iliuuseqarfigisariaqassavaat. John Davidsen. Tarnaup killinganut Karl Lyberth. Nuuteraluarpaa sinaani kisianni nalagami tunniunnerlukkamiuk. Archibald Lennert. Isertitseraluarpoq kisianni iluatsinngitsoorlugu. Minutsit 20-unnaarput. Nuuk 20-raaqqavoq. SAK 13-eraaqqalluni. Maanna Falsen Lennert, tunniunneqarluarluni. Isertippaa. Taamaalillutik Nuuk 21-raapput. SAK 21-raaqqavoq, aappassaa isertitsivoq. Immanuel Hansen. Og Christian Johansen. Aamma ajunngivissumik Inuuteq Silassen Dahl. Appakaalluni isertitsivoq. Målmandi niua qangattalaarnera atorluarpaa. Periarfissaqarpallaanngikkaluarluni taakanngaanniit. Suu, misilittagaqarluarami. Immanuel Falsen Lennert anillassimavoq, taamaalilluni Malik Rosing illuatungaanut inuulluni. Taavalu Simon Høgsholt aappaanukarluni. Aamma Malik Theis Andersen sassarluarfigineqannginnami. Malik Theis Andersen. SAK-rmiut Paul Bornhus periarfissarsiorpoq aamma ajunngivissumik. Attaavillugit. Qangattaarsoq Paul Bornhusip tunigamiuk Nuummiut assersuisuisa. Aqqarsimaarfiginnginnamikku Artibali. Vippimik taasartagaannik. Silaannarmik tunillugu, torrallaavillugu isertitsipput. Immallaatigisinnaassagaa neriussaavoq SAK-rmiut taanna. Suu. Una maluginiagassaavoq SAK-rmiut qeqqani assersuisui, maluginiarutsigit ukiukitsuaraarakasiupput. Taamaakkaluartoq assut. Assammik arsarnermi eqqarsartariaasiat qaffasilereernikuuvoq. Imminullu ukioqatigiilluaraangamik matulluartarpaat. Malunnarpoq una unammersuarneq, inuusuttorpassuit ukiukitsut assut akisussaaffimmik tigusillutik iligiinni taamatut pingaaruteqassusertik takutittaraat. Alex Klaas Andersen, isertitseraluarpoq målilli niulaarlugit, tassa neriussaagut ukua inuusuttut nunarsuarmi pissartanngorniunnerni anguniukkiartortarnerat taamatut peqataasarnerat. Aamma takoqqipparput kusanavissumik. Taamaakkaluartoq Malik Tempe Reimer. Assut ullumikkut. Ja, arsarluarpoq. Suu. Kusiaq Isaksen, titarnerup killingani. Tikissimaneqanngitsoq tunilluarneqavikkaluarpoq. Unaana soorlu aasaru nivissat U19-it nunarsuarmi pissartanngorniunnermi peqataanissaat. Siornalu nukappissat peqataanerat arlaatigut meeqqanut inuusuttunullu aamma kajumissaataasinnaassasoq. Taamaappoq. Tassani nivissat aasaru Kinami aggustimi unammersuarnissaanut ippassaq makitsisoqarnikuuvoq, taakkulu tassa qallunaat ilaatigut makippaat, taavalu aamma unammineq ammaanersiorfiusoq Kinamut. Hjemmebaanertunut ingerlanneqassalluni taavalu aamma Taiwan sisamaralugu puljeminni. Nuannissapput aamma isiginnaarlugu. Tassa taamaappoq. Isiginnaartut assut nippallattaaleraat. Malik Reimer. Assut. Assilluaqattaarpoq minutsit kingulliit Ilannguaq Storch Johansen kisianni uani Carlo Lyberth appakaannerani feltip iluani assersuisoqarsimammat straffertussanngorpoq Nuuk. Carlo Lyberth nammineq tigulerpaa. Kisianni stolpe eqqorlugu. SAK-kormiut tassa periarfissaq una atorluarsinnaagunikkit målit nikingassutaasut ikiliartorterujoorlugit pissanganarsinnaassappat. Ilannguup ikiorluaraluarpaa. Taama oqartarpugut isernermi kingorna assut. Suu, uku saassussinermi isertittartuugunikkit qanillinerulaarsimasinnaagaluarpoq. Kisianni immaqa isertitseriarneri uanngaanniit pitsaanerulaartariaqassapput. John Davidsen. Isernerup killinguna aamma Carlomut, aamma. Aamma ansioqqippaa. Assut Ilannguaq Storch Johansen assilluaqattaarpoq, 100 procent chancet. Ilannguup misilittagartunini uani assut atorluarpaa. Paul Bornhus, Carl Christian Johansen. Rundgang, SAK-kormiut, Archibald Lennert, Paul Bornhus. Soorpassaappoq Archibald Lennert. John Davidsen. SAK saassussinerminni måleriartussaarutiinnarpasikkami. Ja. Arsaq ingerlaartorusaaginnaleramikku. Immaqa time outilaarsinnaagunik. Suu. Ukualu målit nikingassutaasut immaqa annikilaarneranni maannakkut. Qanoq iliussanerlutik. Amerlisinnginneranni nikingassutaasut. Aap, aamma tassa maannakkut tiguaat team time out tusaalaassavagut. Hej, qalaatsi, qalaatsi. Takuuk, forsvarimi iluatsittorujussuuvoq suleqatigiilaarta. Oqaluunnerusinnaavugut kontraalaallu taakkuunitsillugit. Sisi, overgangissanngilaq oqarpoq tassa. Inuuteq Aatilu sassarfigisaqattaassaasi tikillugu tunniutsinnagu tulaqqillusilu. Angribi arsaq tigullutigu allorutta pingasoriarluta trippilissaagut. Trippili taakku piilaariartigit arsaq ingerlatillugu inuit marluk pisarisaqattaaratsigit pulasaqattaartorujussuuvugut. Ila inuit marluk pisaralugu systeminik pressinilluunniit Sisi aapsavai ingerlateqqillugulu. Trippili. Tassa uani SAK sungiusaasuata Miki Brandtip assersuinerat nammagisimaarpaa suleqatigiileramik, saassussinerit kingulliit aamma taamaalillutik målimiittortik Ilannguaq Storch Johansen ikiorluaramikku annaassaqattaarpoq. Taavalu saassussinermi ukua overganginik taasartagaat ilumut pulanerit avataaneersunit pinngitsoorteqquaa tassa tunisassaaruttaramik taamaalillutillu aamma immaqa iserteriartariaqarlugu suli periarfissaq allinngitsoq. Taamaappoq aamma immikkoortut siullermik takusarput saassussipallaqattaarnerat kontraralaat taakku peersimasutut aamma oqaatigaat. Aamma taanna ilumoorami NÛK kontrarpallaarunnaarami. Taanna returløb taama qallunaat taasartagaat taanna iluatsillattaaleramikku. Kisianni kukkunerit ukua angummatipallanniarunik ikinnerulatittariaqassavaat. Nuummiut periarfissarsioqqilerput. Uku Nuummiuni aallarteqqaartut immaqa anisimangaatsiarput maannamut. Aap. Aamma ingerlalluarama ukua isertut assersuineq ingammik eqqarsaatigalugu. Assut uku tatigivai isersimatiinnakkani massakkut. Taamaattoq. Isertitaa siulleq ila. Ja, Carl Christian Johansen. Tassa unammillerluarami tamatumuuna. Aap. Aana massakkut takuarput assersueriaaseq bakkini siuartillugit. Ja, 4-2-mut taasartagaat. Aap. Aamma arlaannik aamma misiliisariaqaleqqagamik. Pakasaanermi arlaannik. Uannalu sinaani inissaqarluartitsivoq Malik Rosingimut. Isertitaasa arfineq-marlussaat. Pissinnikkaarujussuugami Malik taanna atorluartaramiuk. 24-16. Tassa taanna immaqa immikkoortup aappaani assigiinngissutaasut ukunani holdini marlunni aappai suleqatigiillutik chancinik imatut aappai ajoraluartumik nammineq periarfissanik sanasariaqarlutik. Aamma taama kisianni iluatsippaat. Aatsaat Lennert. Aatsaannguaq Carl Christian Johansen taamatut iluatsitsilluni isertitsivoq taavalu aamma. Aamma massakkut Archibald Lennert taamatut iluatsitsivoq. Aana takuarput Karlup akorpa. Ja. Aamma uani målinngitsuuppat, isertissimanngitsuuppat straffemik kinguneqartussaassagunarluarpoq. Ja, taanna qularnanngilaq. Målini nikingassutaasut arfinilinngorsinnaapput uani isertissinnaagunikku. Paul Bornhus. Isertitseraluarpoq. Arsuanilu ingerlaannaq sukkasutsimi Malik Rosingip atorluarlugu. Uani takussavarput. Salloqittarluavippaa måleriartuusariaqarluni stolpe qaninnermut iperarlugu qulaatilaanngorlugu. Maats målit nikingassutaasut arfinilinngornatik arfineq-pingasunngorput. Aamma SAK-mi ukua massakkut saassussisut assut unammersuarneq tamaat arsarnikuupput imaassinnaavoq aamma qasulaarneq aamma takkukkiartorusaarsimasoq. Assut ukua pingasut akisussaaffimmi tigusinikuugami unammersuarneq una. Unniivissumik Paul Bornhus tunineqarluni. SAK isertitaasa 18-issaa isertippaa. Team timeout Nuuk, saalaassavagut. Tålmodighed, gutter. Rolig. Yep. Vi kører Emmanuel højre fløj, Malik Rosing venstre fløj, Anko Bruno ude bagved sammen med Simon, og hvad hedder det, Linde på stregen. Simon og Linde dækker ind i midten, dækker højre bak. Eller en af jer dækker højre bak, ikke? Så vi er bagud med en her ved halvleg. Vi skal lige have den lukket også her. Lige få styr på det sidste, forsvarsmæssigt, men også angrebsmæssigt. Vær opmærksom på de høje backs i deres forsvar. Så få lidt mere bevægelse ind. Få noget krydsspil ind. Og så ind og køre på. Eller? Kom så! Hold, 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 hold. Uani Nuup sungiusaasuata Thorkild Rødskov Jensenip iserteqqippai unamminermi aallartinnermi aallartittut, immaqa imatut allatigut allannguivallaanngilaq ukua eqqumaffigeqquai SAK-miut taakku bakkii siuaqqanerat assersuinerat taamatut taavalu taanna qaangerniarlugu krydsertassasut taavalu aamma oqaatigiinnarpaa assersuinermi kikkut sumiissanersut takussavarput, uani qanoq aallarteqqaarlutik immaqa imaattoqqissanersoq. Kisianni ingerlaannaq. Angutimmarik Kreutzmann inisseqangaatsiarluni isertitsivoq. Tassa tassani assigiinngissutaat taama takuarput, Nuummiut taarsaraalluarsinnaapput. Kisiannili aap illuatungaani SAK-miut taartissamikkut inissisimanngilluarnerat taanna immaqa unamminerup ingerlanerani aalajangiisuusinnaavoq. Uku nukissaqarluarlutik iserput Angutimmaarikkut takussavarput qanoq sunniuteqassanersoq. Aamma ajunngivissumik Miuk Johansen talerpiata tungaanut tikissimaneqanngitsoq. Inuusuttunnguuvoq ilaa. Ja, Miuk. Inuusuttuararsuuvoq juniorimi. Aamma peqataavoq. Isertitsivoq nummer 2, Miuk. Miuk. Timeout kingorna SAK-miut marloriarpallapput. Nuummiut ataaseraaginnartut. Taamaalillutik Torkili aamma eqqaasaa immikkoortumi uani SAK ataatsimik siuaqqanera målinik marlunnik maannakkut siuaqqanermik kinguneqarpoq. SAK siuaqqanera. Kisianni arsaq annaaqqippaat. Sukkusumik aajuna illuatungaani, ja. Kisianni allorpallaarsimasoq. Dommeri nalilerpaat. Nuummiut immaqa atueruminarpallaarnertik uani akornutigilaarpaat saassussinermi. Kisianni Angutimmarik Kreutzmann uani attortoorunaramiuk, ja, måleriaraluarami, ja. Piaarinngikkaluarpoq, ja. Aana toqqatserfigivaa. Aamma talini qullajaanngitsooramiuk Iisaaq Motzfeldt Skovgaardip. Aap. Assersuussagaanni taamatut Angutimmarik. Taamatut måleriartarami ilaannikkut talit qullapallariartariaqaramik. Uani SAK-miut saassussinertik tulleriit marluk iluatsippaat aamma una taanna eqqartulaariigarput, assersuinermi Nuummiut paarlakaajaakkamik uku isersimasut kingulliit aammalu siuliit taakku assersuilluarnerummata, ja, malunnarpoq. Pissanganarpoq qanoq una SAK-mut atorluartigissanerat. Archibald Lennert, aamma titarnerup killinganut, tunniutaraluarpaa iluatsinngitsumik. Titarnerup killingani isertitserialersoq. Miuk Johansenip ajassimammagu, taamaattumik straffertussanngorput. Ja, sanianinngaanniit taanna ajatsineq maannakkut minutsini marlunni naleqartalernikuugami. Malik Kleist Andersen, straffissalluni takanna piareersarpoq. Carlo siuliani straffernera isinngitsoornikuuvoq. Sakkukinaangaatsiarpoq. Ja. Straffertarnetik iluatsinngitsoorpaat. Ilanngu uani ilani assut ikiorluaraluarpai. Saassussinermi isertitsisartuuppata unammineq naligiinnerulaarsimasinnaagaluarpoq. Ja. Ilanngu suliassani suliarigaluarpaa taama oqartariaqarpugut. Aamma Archibald Lennert, ajunngivissumik ataatsimik ikinnerugaluarlutik. Rune Sandgren isertitseraluarpoq målillu niorlugit. Målit arfiniliinnaapput. Minutsillu tallimat sinnilaarlugit uani isertissinnaagunikku. Tassa immikkoortup aappaani siuarlualaarsinnaagaluarput SAK-miut. Pissangatilaarnianngikkaatigut. Ilumut. Kusiga Isaksen overgangerpoq. Archibald Lennert. Kisianni naavaat. Henrik Kreutzmann. Sukkasuumik siumut saassussilluni isertitsivoq. 28-21. GUK 28-rlu tallimassaaq isertitsivoq, Angutit Mike. Angutit Mike isertitaasa tallimassaat. SAK-miut tamakkeqqipput. Archibald Lennert, Paul Bornhus, titarnerup killinganut. Aamma straffe, aammalu minutsini marlunni qularnanngilaq. Angutit Mike Kreutzmann. Inisitaassasoq aamma takuarput. Archibald Lennert straffissalluni takanna piareersarpoq. Minutsit sisamat sekundillu qulit aamma jaataapput. Aamma. Qularnaat. Isertitami qulissat. Ja. SAK 22-rtillugu qulissaa isertitsivoq. Archibald. Archibald. SAK-miut ukiuni tulliuttuni assut pissanganassapput taamatut ingerlaannariarunik inuusuttorpassuit ukua arsartorivaat. Uissaut maani unammisassaqarlutilluunniit imaluunniit unammiartortarlutik arlaatigut taamatut namminernik sungiussineq. Aamma una unammersuarneq misilittakkanik katersuiffigissavaat. Ja. Qularnanngitsumik. Suu. Aammalu aallussillutik sungiusaannarlutik ukioq naallugu taanna ingerlassinnaassagaat. Minutsit pingasuinnanngulerput. 28-22. Sermerit killinganiittut marluupput. Kisianni arsaq anivoq. Periarfissarsioqqilappullu Archibald Lennert. Aap. Anigisumik. Niaquatigut eqqartooramiuk. Piaarinngi-. Oli, ja. Kisianni minutsini marlunnik akeqartalernikuummat taava. Ja. Ingerlaannaq piaarinngikkaluartoq. Anisappaa. Anigisumik torrallakkaluarpaat. Taakku imminnut assut nassaarilluartarput. Suu. SAK-mi nummer 33, Paul Bornhus, minutsini marlunnik anisitaagallarpoq. Aamma ukua assut Nuummiut assersuilluarnermikkut Paul Bornhusikkut Carl Christian Johansenilu aamma aallartisivinngitsooramikkit aamma. Ja. Tassani unamminermut malunnaataangaatsiarpoq. Taamaalilluni Archibald Lennertip akisussaafferujussuaq tassani paarileqqagamiuk. Nuummiut arsaq ikippaat aammalu målimiittoq peqanngimmat. Inuutersi Lassen Dahl. Måli tallimaannanngorput nikingassutaasut. Nuummiut sinaatigut arsaq ikittaqattaaramikku. Tunniussinerloqattaarlutik. Tallimassaa isertitsivoq Inuuteq Silassen. Taamaattumik anden halvleg SAK-miut ajugaaleraat soorlu una. Suu, aamma una isertissinnaagunikku aamma arsaannaarpippaat. Pissangatinniarpaatigut takuartigu. Ja. Kisianni måli sisamat. Måli sisamaannaat angumerisinnaassanerpaat. Soorlu ajornalaassasoq. Minutsi. Ataatsimik amerlanerunerugaat tassami suli sekundit 40 Nuummiut amerlanerugaluarput kisianni arsaq ikittaqattaaramikku. Una isertissinnaagunikku. Aana qulakkeerpaat ilaa. Ja. NÛK 29. Suli sekundit 20 SAK-kormiut ataatsimik ikinnerupput. Bronzennanniunneq una unammineq Nuummiut assersuinertik iluatsilluaramikku taanna aamma pisooqataavissorpoq. Ja. Mads Linde. Sekundit 30. Kingulliit SAK-kormiut immaqa isertitsisinnaagunik aamma imaallaatigalugu nakkerluarsinnaavaa una unammineq ajorsaraluarlutik. Taamaappoq. SAK-kormiut una unammersuarni ilinniarfigissavaat ukiut tulliuttunut assut pissanganassapput. Aamma Mads Linde arsaq iluatsillugu siumut saassussilluni isertippaa. Iluatsingajalluinnarpaat taamaalillutik unammisut naammassipput. Nuuk nummer 3-nngorput bronzennallutik angutini 31-aramik, SAK-kormiut 24-erartut taamaalillutik nummer 4-nngorlutik. Kisianni oqarnittut Miilu SAK-kormiut una unammineq aammalumi una pissartanngorniunneq ukiuni tulliuttunut atorluarsinnaavaat misilittakkanik aammalu sukasaatissanik pissarsiffigalugu. Taamaappoq ukiut tulliit ukua arsartui assut pissanganarniarunarput nukarliit inuusuttunnguugamik assut siunissami neriunaatillit aamma ilaat malinnaavigissallugu assut pissanganarunarpoq. Uani unamminermi kinaassarluarnerpaanersoq nunanut allanut sungiusaasup Johannes Kreutzip kinatoqqarsimassanera pissanganalaarpoq, tassami arlaliupput toqqarneqarsinnaasut. Kisianni immaqa soorlu Archibald. Archibald arsartuni ilimanarnerpaavoq aammalu immaqa målimiittunut. Aa, suu. Arlallit aamma periarfissaallutik. SAK nummer 4-nngortoq pilluaqquarput. NÛK bronzennallutik pilluaritsi. Uanilu unamminermi arsarluarnerpaatut toqqaasoqarpoq. Taannaavorlu NÛK-minngaanniit Malik Rosing. Ja, aamma arsarluarniarni. Ja. Ataasiaannaagunarpoq isertinngitsoorpaa sinneri tamaasa periarfissat isertippai. Suu. Taamaalilluta SAK nummer 4-nngornermik aammalu Nuuk nummer 3-nngornermik pilluaqqullugit una aallakaatitsineq naammassigallarparput, tassa arnat finalernerat aallartileriarpat maani Inussivimminngaanniit aamma aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara.